West Karbi Anglong Dongkamukam rongsopi adunghet Langhan Pathro Aklam along Paipai niphai kethom arni Maiphu Manav Kramsa ahin pen patirpi ponsi ingdeng throk West Karbi Anglong Labour Union asong atum Foundation Day mate mahang kethek arni ketalon pon. Lasonsi pirthe along kadokave choklem chot chodam chot pen kereng atum an aphan ke labour pusi pupon. Lapen labours atum ajakong pachechini nang pusi International Labour Organization sengpon. Lapen India adangpi arlo sengpon bom vangbomsi West Karbi Anglong District along ta kedamtang Paipai achiklo niphai kethom arni Manav Kramsa pen chepahemphu ponsi West Karbi Anglong Labour Union amahang pathek pondo. Laso aphi WKALU aro arim ingdang bomsi non anke ningkan throk kechok along adap porphai sirkep along Central Committee Maiphu Manav Kramsa pen WKALU alama ingthur ponsi mei abang Kolonga Irrigation alongsi pado pondo. Lapen mei along non aphrang kosonsi ansose keklem kedam keme pon senji lapen kadokave Karbi Anglong arat atum ta labour ajakong pachechini repji aphan kabor-i pado pon thuji puta mei along chingvai pon thu. Lasi angtan pen kevang jongsi mohet jong kapuet lo, angtan pen le vangnon, dak kedo atum non, fine abang ke nelitum aphan pivek nangpo, lapen ke la angtan pen le dak vang pusitame nelitum kepilong akagos jongsi ave pulote alanglitum ke klem longlelo, lapen penang adim ke ilitum ladak do Karbi Anglong angkang along mistri kethek abang ilitum aphai jumpik hangyang lang. 100% angbong pen 5-6% abang ilitum mistri aphai. Lapen nelitum along ahokpet ateng ke Karbi Anglong along kedo amistri atum abang nelitum along a-list avepin lang. Lasi laso abang ke nelitum non kevangji arni abang ke labour atum aphan non mistri atum aphan sitame nelitum ladak aron ateng pen dam nangkokpo, lasi nanglitum la chiklo jon phli angbong ke labour union along kahumriji aphansi nelitum pini labour union klem abangphu bangphi atum pen Central Committee pen danglok hub area committee an nelitum choningri pado ponlo. Pining 2026 aningkan angbong Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong District arlo arong tin arat atum tame labour card kacheselam repji aphan kachoningri pado pon. Jongsi moning 2026 aningkan ahut ke sai keklem atum an abang ke labour card kave atum an ke Labours Act aron ateng pen WKALU atum pen nep pon nangkokpo pusi Manav Kramsa pen pachini pon. Ingdeng throk keplenglo, lasi nelitum pini ladak abang kethik pon abang ke labour atum aphan nelitum pini labour card mate membership card nelitum pini pi ponlo. Lasi nelitum Karbi Anglong along aphai jumpik lang, ilitum labour union abang ke, lasi ilitum aphai kapakamji aphan abang ilitum akenangsot lo. Lasi nelitum pini ning aklong pen Karbi Anglong arat aphan sitame nelitum isi akemesen angthek lo, pini ke Karbi Anglong ang adet along abang ke laso kopai kethenei lo pusi nelitum pini labangso amei along pen, ingdeng throk kepleng amei along pen nelitum pachini ponlo. Lapen nelitum pini ladak Kolongna along lo pini ladak pado pon, lasi nelitum Karbi Anglong arat aphan isi pachini lapuson lo, ilitum kevangji ningkan 2027 aningkan abang ke non la chiklo jon phli dolang, laso ningkan chiklo jon phli angbong pen labour card ke East Karbi Anglong, West Karbi Anglong abangphu abangphi atum sitame kuri-et nangpo. Lapen nelitum ladak nelitum along pen jongsi labour card kurire abang dokok pulote kevangji ningkan 2027 aningkan abang ke nelitum fine abang en ponpo. Athe. News report, KTV News.